Demen ngaji jaq mele no leq muri. Mau surga jaq mele leq muri. Ini ni masuk akal. Ini. Anuq kene entang. Adeq ndeq belengkak berajang laloq batur saq nanin dateng meno. Ah. Saq ceketan side kan. Artin niki tiang. Nane batur muri demen dateng kan telengkak minaq. Bersyukur ya. Andene wikan keutamaan isiq batur. Andene ketaoq masa jama-jama. Keutamaan dengan-dengan saq kumpul oleq masjid, oleq taoq takaq saq mulie maraq niki ya. Ndeq naraq be lain kumpul lain kecuali maraq niki ya. Bahkan unin wayen, en pengajian angen. Laguq ndeqne mungkin angen. Setelah ne ketaoq fadilah niki tiang. Lalang semendaq pokok ngaji be aneh. Ande wikan keutamaan. Di antaranya niki tiang setiap napas base Sasak nembuk deh. Setiap napas, setiap embok dengan saq hadir oleq taoq takaq maraq niki betaek sekeq derajat leq surga di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. No. Ndeq no nane buke bengap, wah, saq napas bae. Dewek kira meno selapun bebangsang. Ndeq semangen-angen berembuk buat maram sesak napas masih batur. Niki tiang. Andem wikan, andem ketaoq keutamaan maraq niki tiang. Ndeq naraq bet pete lain niki tiang, kecuali taoq takaq, taoq takaq saq maraq niki tiang. Maka bersyukur mempara mendeq tepeleq side-side Allah. Dengan saq hadir oleq taoq takaq saq mulie niki tiang, dengan saq tepeleq side-side Allah, dengan saq mele teserminan dengan niki bahagie, dengan saq mele teserminan selamet side-side Allah, sehingga tiang pelungguh tepeleq taoq takaq saq bagus. Laguq separo ndeq tuah bersyukur. Ya. Contoh, ketuan mangkin, oleq dateng sampe mangkin niki tiang. Wah, ndeq kene, "Alhamdulillah, sampe karan majelis ne." Wah, kene meno baru? Hah? Tetu. Menon dateng oleq niki baru, juluan tiang dateng siq sebagian. Juluan. Maraq unin peken, unin bekeci. Ah. Ape mauq deraos? Nah, nah. Alhamdulillah. Laguq ndeq tini, ndeq raos batur. Nikmat ndeq raos batur niki jamaah. Engkah. Nikmat napa ndeq raos batur? Jujur-jujur entah. Anu maiq. Kembeq maraq niki tiang. Kembeq mu nikmat raos batur tah? Suatu ketika Nabi Isa alaihissalam mun serminan tuaq etan. Mun ngengat setan, lampaq mbe setan niki. Napi jaoq? Maraq sejenis terigen, tah? Due, kiri kanan. Mbe laiq setan tie, unin Nabi Isa. Mun ketuan, "Eh, setan mbe jaq melaiq, ape jaoq?" Anu, Nabi Isa base anu. Ah, ndeq muah gitaq setan. Eh, gamaq, dengan mbe ne, dengan laju terima aku jaq tao kene endah. Ape aranne ne? Tempas. Nah. Ndeq muah gengat setan dengan tempas. Eh, gamaq. Bapaq ndeq tuah serminan setan. Sambe. Bawa koma, bawa nangke dengan betelah no. Ternyata ndeq nuah. Ndeq nuah ingat setan tetu-tetu, jamaah. Eh, gamaq pade tiang doang ndeq kuah. Cuk, ndeq kuah. Cuma kecerita dalam kitab, ha? Mun serminan isiq Nabi Isa te, mbe jaq melai toaq etan unin tekene. Napi jauq? Napi? Ceketan nie. Ndeqman bae. Jauq kakaq kiri kanan, maraq sejenis cerigen. Isin saq sekeq madu lani. Eto. Anu mai kan? Ape bahase Sasak madu lani? Ah, ndeq bani sebut kene madu, bareh lain perasaan. Nah, no, tadi demen sampai cerite, ada ngurusan jani pinaq-pinaq eno. Kance saq toeq niki jauq madu lani, kance saq toeq eno auk-auk. Ndeq mai kan? Mbe melai, em kembe kadu madu lani, kadu kance auk-auk kunin. Ek lalo pete batur-batur saq kumpul raosan dengan. Mukole sejelamer nuin. Si madu lani no. Aten mate. Iye mun mai. Mukole sejelamer nuin. Ade seluat dan raos batur. Iye, iye mun mai. Padahal niki tiang, Nabi, basen Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Al-ghibatu asyaddu minaz zina." Oh. Eh, wi jamaah, saq aran raos batur niki beleqan dose bande daripada dengan berzina. Ndeq bani aku ngeraos tuan guru laguq demen liwat batur bekenu. Apa? Niki, no. Ah, tiga mainan malik bejawab peceket. Ndeq kuah milu ngeraos, laguq ngendeng ke tuan guru. Eh, baraq. Kembe mengendeng nak kake? Anu sebenar jaq ndeq mai, ndeq mele, laguq ngendeng ke. Kembe siq jagaq lalo angen batur peceket tem. Lamun dengan ngendeng, mun jagaq angen batur saq kance ngeraos, laguq batur saq seraosan ndeq jagaq angen. Ibarat nak kake mopoq, laguq mopoq kadu peneq. Pade kene, ndeq nine suci. Mun paran ngendeng mauq pahale, nenten. Ya? Ni ndeq merendeng, tedem bepahale. Iye, lamun ngaji mut ngendeng mauq pahale. Ni ndeq ngendeng, tedem doang berpahale. Lah ungkah no tedem, bare susah deh. Aran wae. Niki tiang. Pertama niki tiang bersyukur, tiang pelungguh tipaq Deside Allah. Sekumpulan tiang pelungguh leq taoq takaq saq maraq niki tiang. Niki nikmat saq beleq tebeng. Laguq jarang dengan nyangken mauq nikmat niki, jarang kene alhamdulillah. Silaq. Tebeng cok masjid silaq. Uleq-uleq masjid no wah menget. Alhamdulillah. Wah, tebeng cok masjid siq Allah Taala. Girang kene meno jujur-jujur. Ente. Engkah kene. Lamun kenget, lueqan tambah enget. Niki jamaah, iye sebab tang, lamun mauq nikmat tiang pelungguh niki tiang, ndeq ngoneq. Nikmat niki tiang, mun mauq nikmat tiang pelungguh, no, muk suruq napi base oleq awal oneq, majuan, batur nding taoq, tone tokol. No, mbe kelaiq nane ne, nyelindang, batur. Bareh demen telengkang, musak angen, kan dose bande. Niki jamaah suami ya Allah tang. Niki, lamun mele nikmat niki tetep oleq pelungguh. Nikmat napi juaq? Nikmat tebeng ibadah, nikmat harte bende, araq due entan jamaah. Wikan de. Mele teromboq nikmat. Melet tu ni. Ek baraq mangkin. Mungkin entan karena waktu niki tiang mun ngaji, pokok tetep ngaji, biar lueq mun ilmu tentang guru selain dah. Bisa buat sampean niki nggih. Lamun mele nikmat niki tetep uleq pelungguh dah. Bahkan teromboq siq Deside Allah, baik itu nikmat tebeng seneng ibadah, nikmat kenikmatan dunia niki tiang beromboq ruan jari napi juaq saq mut talat, napi juaq mut hajatan, araq due entan dah. Lamun ndeq terjadi saq due niki tiang, mun ndeq gawe saq due niki tiang, tecabut nikmat niki side niki tiang. Baik niki nikmat ibadah maupun nikmat harta benda dah. Waalaikumsalam. Nah, peningan aku bagus dah. Saq pertame niki tiang, lamun mauq nikmat tiang pelungguh, napi juaq? Nikmat tebeng ibadah, bapak-bapak. Nikmat tebeng napi juaq niki tiang? Saq pertame niki tiang, harus tiang pelungguh menyadari bahwa nikmat niki dateng oleh Deside Allah. Niki saq pertame. Laguq ite kan separoh ndeq dah. Makaten tiang kesolah lowong menoq side. Lah sing jaq ite. No. Ndeq kene alhamdulillah dah. Mun paran nie bae, ke paling hebat. Niki saq pertame. Makake side jaq kerajin encok masjid, lah sing aku oleh papuq kelaeq. Padahal sang papuq ndeq no ambo madu. Niki ndeq kanggo jamaah kan? Ah, alhamdulillah doang kan? Lamun pelungguh mauq nikmat, tebeng nikmat siq Deside Allah, napi juaq rue nikmat saq tebeng tiang pelungguh niki siq Deside Allah? Saq pertame niki tiang nenten bae teteh Deside Allah julu. Laguq biase manusie mun lupaq Deside Allah bab-bab saq niki dah. Adeq nie bae. Inaqan kepenter aran bije, ape ni? Lah sing aku entah pinai. Entah. Padahal bedoe-bedoe ndeq nuah. Niki jamaah senamian rahimahullah dan nano, mulan penter, ndeq mungkin bae ndeq main ceplos mun aseng Yasin. Niki be nikmat niki tecabut, apalagi maraunin saq baru. Kepenter bije, lah sing aku jari inaq, oleh laeq jari sekeq kedua. Padahal ndeq sekolah. Nah, ie mauq tekene meno dah. Sehingga nikmat niki jamaah ndeq tetep oleh pelungguh dah. Nenten ndeq tetep. Tembe, sengaq tiang pelungguh side lupaqan Deside Allah nyangke tebeng nikmat napi juaq rue rase. Alhamdulillah. Ie mauq tiang matur niki tiang sekediq batur saq bersyukur. Silaq beneng-eneng silaq, selesai benasi bayane. Lah, langah tekene alhamdulillah. Juluan. Engkah kene tetu, ye. Ah, umat niki sekediq ilmu nenten telu duit tang. Mauq due praktik. Tembe adeq nikmat niki napi juaq rue nikmat niki tiang tetep teromboq siq Deside Allah. Laguq lamun maraq ndeq maraq deriki jamaah, mun ndeq sandaran tipaq Allah, mun ndeq bersyukur tipaq Allah, ente cabut ndeq noneq. Baru-baru seminggu rue rajin cek masjid, telat. Kembe, ndeq wah bersyukur. Waalaikumsalam. Baru solah, ruen makun kan? Solah, ruen taek. Demen wai-wai ne panen, dur si ujan. Mate nganjeng makun, nie ganteng ngeri. Lupaq bersyukur. Niki jamaah senamian rahimahullah. Niki saq pertame. Lamun mele nikmat niki tetep oleh pelungguh, saq pertame niki tiang, napi juaq rue nikmat niki engkah bae lupaq bersyukur, kance nenten bae sombongan diq tiang pelungguh, nendeq gara-gara pelungguh. Niki saq pertame. Saq kedue, yatamanna, basen ulama. Napi kene yatamanna? Berkeinginan. Araq kemeleq oleq tiang pelungguh. Nikmat saq mauq tiang pelungguh niki adeq mauq endah batur. Niki sekat silaq. Adeq nike doang silaq bae. Makake kesolah lowong side. Side araq keinginan berembe entan nulung batur saq ndaq milu solah. Bahkan em teromboq siq Deside Allah, saq pertame lamun mauq nikmat em sandaran tipaq Deside Allah, saq kedue lamun mauq nikmat jamaah, pelungguh niki melet mendah adeqn batur niki mauq nikmat maraq pelungguh. Ini berangkat pelungguh cek masjid mun serminan, batur momot maraq niki misal. Berangkat pelungguh dateng ngaji tok niki. Mun serminan, batur toko-toko leq langan, deket-deket sekitar niki tiang. Araq angen de, bedoe dalem angen, ya Allah, mudah-mudahan batur niki milu ngaji. Wah, kene meno. Goyong de meno. Mun ie, mun gibahan batur suruh ngampak, ite ndeq hebat. Taoq uleq nie julun bae. Igamaq paran solah lalo. Ya. Saq paling bagus care manusie bedoe. Ketua, wah, doe semeton jari tengah malam, ya Allah. Dengar kene. Wah, bedoe tengah malam, jujur-jujur nih. Ya Allah, mudah-mudahan semeton saq keingat one dateng ngaji lemaq minggu muri, wah, bener-bener. Ndeq. Ane aku ni sareng sini jenane. Niki kekurangan tiang pelungguh niki tiang. Bahkan ini tiang pelungguh niki tiang, ampure, nenten salah. Bagus tiang pelungguh niki tiang. Laguq lamun tetu manusie bagus niki tiang. Bahkan Nabi base Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mun mele manusie niki meninggal, mate dalam keadaan beriman, husnul khotimah, manusie niki ndeq lupaq doean batur bilang jelo bilang malem. Bapak muslimin muslimat. Niki uni wae en sembahyang bayang bedoe-doe endi. Ya. Dinde kembe. Inna lillahi wa inna ilaihi. Tahu ni baru mudoa, mudahan naru mati ada sadau idam. Kanggo bae. Ndeq nie niki akhlaknya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya? Angkaq. Lamun araq maraq deriki no, oi dalem angen tiang pelungguh nenten bae saksa, doean batur. Doe entah. Nggih. Nendeq sere ngumpet te dengar. Sere ndeq bani rapet. Demen dateng, araq ruen side nane alim makake nuni, engkah de dateng terus. Nenten, ndeq niki tetajah siq Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jemaah. Mun araq dengan muni wayen musuh tiang pelungguh, nendeq musuh malik laiq. Ngekuk meriku tadahan. Meriku, bahasa te meriku tadahan dah. Ya. Apa kiu ni minaq kejauh. Nggih. Oh, nggih. Niki jamaah, dah. Nggih. Angkaq maraq unin tiang sabar niki, lamun duah betenaq, karing napi ikhtiar pelungguh doe. Niki samut lupaq, dah. Niki saq lupaq tiang pelungguh. Niki dah. Muni waye nendeq, nendeq ne dengar waye. Semamem doang, lupaq doe enggaq muni bedoe inaq-inaq mudahan dia merariq malik pada ke doe. Lamun eno orang dia lupaq. Dia lupaq. Lagu dia doang. Wah, ketua jujur-jujur mai. Mana ke ketua? Side endah. Bapak-bapak tu. Adeng-adeng angkaq. Bapak-bapak, sampe mene ketoaq tiang pelungguh. Wah, tenaq senine tengah malem tahajud hari. No, ndeqman, ndeqman, dulu. Wah, Allah. Pire jaq entah kene, bareh kelolosan. Ndeq, mun seolah-olah side. Mangkin dah. Nah, tunas dah. Telat, aku lah, oi, dateng. Wah, sejam dah dateng. Nggih. Ketuan mangkin niki, bapak-bapak. Selama mene pire wah bain tiang pelungguh jamaq-jamaq. Wah, ndeq. Semalam, dua nini, dua, dua, semalam sekali. Tenaq sebinian tengah malem, aneh hari, et sembahyang mute bedoe bareng-bareng sekali doang tengah malem. Ah, sekeq mesaq dulu. Ah, terus? Nggih. Wah, mesaq. Saq, mai hari beberes mai araq iraq bener. Oh. Lagi dia ada. Ibu-ibu, selama mene ketuaq tiang pelungguh mene dait bain. Wah, ndeq ketenaq siq kakaq, atau siq kakaq, atau katuan, semame, guna. Ari, mai bareng-bareng saling simaq baca Quran. Wah, maka ndeq. Mene. La ilaha illallah. Mau berembe niki entan dait berumah tangga mun maraq niki, jamaah? Tenaq kembe? Jamaah. Bapak perhatikan, Pak. Ittaqullaha fi nisaikum. Fa innahu takhastumuhunna bi amanatillah. Niki dengah. Dengan mame base Deside Nabi. Takut gamaq tipaq Deside Allah. Suruq takut. Ndeq entan takut. Jagaq senine anak niki tiang. Mun bait senine anak niki, mun bait anak batur, mun pinaq jari senine niki amanat oleh Allah. Ente kedua, wah ndeq tenaq senine lalo ojok masjid. No, kebalikan. Ah, sang senine dengan sing tenaq. Oh no. Biase batur rajinan tenaq senine dengan, ya. Lepas sing guna tu, salam ketenaq sing semame dengan, dia guna tu. La ilaha illallah. Ini kita. Ono seninen dengan. La ilaha illallah. Niki jamaah semami arep Bapak. Niki termasuk tiang pelungguh niki tiang akan itu payu pas pada beketua. Niki jamaah semami arep Allah tang. Kekurangan tiang pelungguh niki tiang lamun mauq nikmat tipaq Deside Allah, lupaq laloq entan bersyukur niki. Sehingga ndeq ngoneq nikmat niki leq pelungguh tecabut siq Deside Allah. Saq kedue niki tiang, nyangke mauq nikmat niki tiang. Pelungguh niki tiang, ndeq girang melet, batur endah aden mauq maraq pelungguh. Berembe entan melet, doe. Maraq saq baruq, doe-doe diq doang, ndeq nuah, apalagi ne doe dengan. Silaq bae ta. Doe-doe mesaq, doe-doe keluarge nendeq, apalagi ne doe dengan. Ya? Doe entan lemaq jaq. Ah, mudahan ndeq nane doang kene mendie. Nyangke saq sembahyang mesaq meno. Niki tiang. Doe jelo batur, misal malem jelo mapi, jelo Senin, malem Senin, tong bedoe, "Ya Allah, sebut te bila peduara. Mudahan milu-milu ngaji amaq sane, mulai ma'ruf mutena, insyaallah." Ah, mulai leq mangkin. Pelungguh leq julu. Coba. Nah, insyaallah. Niki care tiang pelungguh tunah batur, kance tunah diriq tiang pelungguh. Mun maraq niki tiang jamaah, tetep nikmat niki araq leq pelungguh. Oh. Salaq entan betenaq, no, no. Salaq entan betenaq. Pok. Ndeq muah doe. Ndeq muah kan? Makin jadi doe dah. Doe dulu dah. Memang niki jamaah. Engkah doang ne maraq baruq niki tiang, adeq baden mate, adeq ndateq. Memang jamaah tiang, amal ibadah tiang pelungguh niki tiang, ngaji napi juaq ruen ibadah tiang pelungguh niki tiang. Tantih niki kubur. Tantih. Si pegawean. Kedere dah, Tuan Guru. Muka ngombe jamaah, Tuan Guru. Tumben kelitu ngombe. Maik baraq, maik. Mumparan ndeq tantih, kan. Lueq bek baraq. Sebenar tiang baruq niki ndeq ketaoq araq pengajian, ndeq ketaoq. Kelitu silaturahmi. Oh, berembe jage tadan. Ya. Ketelat, tem kata. Laeq jaq rajin kentun ngaji tiang pun niki ya, adinda Tuan Guru. Rajin ngaji taun-taun saq laeq. Laguq semenjak pinaq pondok pesantren, pinaq madrasah ataupun ape, maraq panjak kirap siq beban. Kuyuq, mungkin mas, ndeq kirang tun bian ngaji tiang. Berat, ya. Maka engat hari Tuhan niki wikan tiang, jama-jama. Ketaoq tentang senyum neno palsu. Ndeq nyerang cerita kari Tuhan. Mun dengan berjuang niki tiang, ketaoq kan berat beban. Durun side jaq menit tu. Pire kali tiang, saq leq menok tame mobil leq madrasah, tak nyetir lalo ngaji, selangan-langan kenangis. Nangis, ya. Mbe nangis, pikir amen-amen itu. Nane meh ngaji, nane meh tegel kote meh ngajahan. Dateng seksi dapur jok Leo, ye naraq beras. Side mangan kanak. Lueq, ye kena meno to. Nyetir tiang selangan-langan becerite sekecil. Nangis selangan-langan. Enten naq mobil, bokok mate tutup mobil. Aku ni jamaah, yuk Tuan Guru berembe tadang. Lain rum penantang, kempelin kuning bejajah. Ndaraq bae dengan kempelin dalam mobil. Ni gitu. Laguq meno agak tenang adinda Tuan Guru, muq wikan perjuangan, dia nyerang cerita. Oke. Ni gitu. Angkaq muq luar biase, luar biase beliau niki, luar biase betul bentah becerite, tang. Ah, bareng kenalan, ketumben ndeq ketaoq, oke. Nendeq pelungguh, adinda Tuan Guru Hasan Jani doang, ndeq ketaoq aran sampai nani, ndeq naq kena tersebut koleq laeq. Laguq kedue-kedue. Ndeq naq kena, ndeq naq kena tersebut ke. Angkaq bareh kembe julu, ya Allah. Ngaji julu. Kedung saq bapak baruq beketuan, sai anteh ke kubur, uni mah. Eh, inaq-inaq, mumparan ndeq naraq tukang anteh untuk kubur. Semanem ndeq kencaq ke semanem ye anteh to. Malaikat ndeq mat bareh, malaikat muria. Nggih. Sandeq bab masingan jamaah, manusie niki tiang nendeq malik tame kubur. Oleq sakaratul maut, oleq ente ponggoq doang, oleq ente koloq niki tiang jenazah pelungguh leq korong batang, wah wikan selamet matun ndeq. Wah ketaoq, selamet matun ndeq. Nabi, basen Kanjeng Nabi, "Iza wada'al janazati," nyangken tekoloq jenazah niki leq korong batang niki, tiang. Gitu. Ah, ibu-ibu. Paran ndeq ketaoq, wah taq wikan ndeq melaiq. Apalagi niki kubur tanteh, tong. Sai anteh tiang pelungguh niki tiang pegawean. Nggih. Pegawean solat, pegawean ngaji, pegawean napi juaq roh pegawean niki tiang. Sandeqman dame malaikat, tiang, sandeqman dateng malaikat niki, nie wah nganteh nutuq, tiang. Alhamdulillah, masih njuk. Aku angkaq, engkah bae susah-susah. Eh, pun ndeq dapet mate, kebengaq aku. Ya, ketua, pun ndeq dapet mate. Amal, dia araq ketaoq, lamun ini pasti. Lamun rajin ngaji maraq niki jamaah, ndeq dapet mate. Engkah takut. Maraq unin tiang sabar niki tiang. Pelungguh mangkin ngaji. Tetep niat dateng ngaji. Aran jari manusia niki tiang. Mbeh jage tetebait. Mu bebilinat. Sandit man dait minggu muri. Pahale batur saq ngaji mangkinan niki. Gara-gara pelungguh tetep ndeq hadir. Tulak malik cek pelungguh saq araq di dalam kubur. Umparan kindeq maiq dengan ngaji. Laguq mun ngaji sekali ngaji terang sebulan dah. No, no, no. Ndeq mauq. Sekali seminggu pengajian tuan guru. Laguq side sekali sebulan datang. Tetep pelito tiang lamun ndeq naraq upah laguq bodoh. Lamun araq dengan upah, ndeq. Lain cerite mana niki te. Tapi insya Allah, saq rajin-rajin niki tiang ndaraq dengan upah, engkah tekanggo. Niki jamaah. Amal ibadah niki menem tepuk pelungguh niki dalam kubur niki tiang dateng endang. Berembe ruen dateng saq mun pegawean saq solah niki solah ruen dateng cek pelungguh. Dendeq bercahaye sampai bengaq, bengaq pelungguh. Semeton, ampun ya, assalamualaikum, misal Haji Salman, aran Haji Muhammad. Assalamualaikum, Bapak Muhammad. Ape base pelungguh? Ane mum ndeq sadu jane mum mate be mu cerite. Ni ndeq kene mudah, pasti. Oh, ndeq kene mudah-mudahan. Pasti, nah. Ndeq menyerang doa mudah tante, pasti nek tante. Wajib, wajib endah, wajib mele, wajib. Wajib nek tante. Bahkan ndeq mele, wajib nek tante. Ngantih pegawean niki, ape base kali? Belian suare memang dia jamaah kebae para ning kesini ya. 11-12 jadi dateng guru no. Laguq mudah maraq mauq ndakat sesuatu bejora-jorawan ya dah. Iya tak ngaji tiang jamaq-jamaq ndeq tao tertinggi lalo maraq batur jamaq-jamaq wah aneh. Niki jamaah. Ngantih niki tiang. Ape basen? Assalamualaikum, misal Haji Muhammad, aran pelungguh, Bapak, assalamualaikum, Haji Muhammad. Cahaye meno kesolah, bengaq pelungguh, sai side semeton kenal mulai dunie, basen. Kini, dateng leq topete ape araq? Oh, aku niki pahale sembahyang salah leq dunie. Tulung, jagaq. Dagang dia kena angin, wah, ni. Lebih alhamdulillah kena angin. Nah, gitu. Dateng malik bau. Pahale ngaji, pahale sedekah, pahale bagus. Beng kumpul. Ampunin terus niki pahale-pahale niki, Cang. Pahale ngajah, tak ngajah. Kebaikan beng kumpul niki mano balik. Tenang. Kari seberaq en dateng malaikat. Kari seberaq. Ni ndeq bae takut. Aku jari lawanam. Berembe senang silaq. Ibarat pelungguh, bedoe mutang ane, tetagih siq bank tadi sejelo. Ah, tele rajin berutang ni. Syarat jari manusie, rukun kehidupan, pasti naraq aran utang. Sesugih-sugih. Ndeq kanggo nyebut lalo. Ah, ndeq kena beleq siq utang, ndeq sementara. Niki jamaah sekalian, rahimahullah, kan? Waktu niki, kan, jamaah, ampure, kan? Ampure, leq antar bejoraq, padahal YouTube, laguq leq antar bejoraq, kanca. Anggap silaturahmi perkenalan, Tuhan. Ah. Silakan. Niki base niki tiang jamaah sekalian, rahimahullah, kan? Ni ndeq takut manusia baru ibarat dengan pelungguh bedoe utang, oh, jatuh tempo kari semendaq. Tiang semeton, selesiang, berembe kecemok. Woi, digawe indah santer. Niki, apalagi leman leq akhirat. Ah, jari jaminan, mbe kecemok. Demen dateng malaikat, mu senyum tebae kene. Muka nakir saq tekene takut luar ase. Ndeqne gemes menakutkan, mun dengan pacu ndeq dateng, solah entan besalah. Oh. Sai sebab maraq niki? Kembeq maraq niki? Jasen adinda tuan guru. No. Kumpul kadang beleq jasen adinda tuan guru niki tiang. Tebeng tao ke pelungguh niki. Alhamdulillah dateng wah tuan guru nane muq sang berembe entah tene. Tari 5 menit wah ne jamaah tutuq cerite. Ada tipaq mesti dia. Mbe kelebetan ngaji kance malem pertame. Ampure pengantin ndeq ketawa. Pas tu ketua. Niki jamaah sami araq kota. Niki jamaah, niki ni ketua ada. Engke khawatir. Demen dateng malaikat, "Assalamualaikum Haji Muhammad," munin. Apa ni cuma, malaikat, ndeqman mbe bejawab pelungguh. Malaikat tu ni, ndeq ketua, ni wayah ni, ni. Tiang pahale sembahyang, ie jaga. Dah, tiang pahale sedekah, ie jaga. Ndeq nyerang ketua, apa ni malaikat? Pemenang berkat ke nih. Momot bete sampai tunggu jelo kiamat dengan kenikmatan di dalam kubur. Mau tebilen, meok, gitu. Nu maiq, umparan kesusah dengan pacu mate. Pacu inti. Aksar ahlul jannah bahasa Nabi dengan saq paling lueq penduduk surga. Tuan mangke. Sai kira-kira paling lueq penduduk surga? Dengan saq kembe? Bahasa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan penduduk surga saq paling lueq, dengan saq jamaq-jamaq. Biasa-biasa, silaq tiang pelungguh. Sai no gemes kenal tiang pelungguh jamaq-jamaq, terkenal si Jokowi. Wuh. Paling no sekitar gubuk gempak niki kenal. Laguq lueq dengan saq ndeq naraq dengan kenal leq dunie, mulie di sisi Allah. Kembe irit no jamaq-jamaq. Ndeq lueq lalo entan, sekah sembahyang, tedem, mama, ngaji, enggaan. Umpamane dengan saq terkenal niki tiang, ye nenten, ye basen Kanjeng Nabi, paling lueq penduduk surga manusie saq jamaq-jamaq maraq tiang pelungguh. Jamaq-jamaq dia. Mun tiang soleq julu niki tiang syarat muni tiang. Ini doang keleca. Lueq kance bedait batur, lueq kance pikiran. Ini keleca, mun tiang pelungguh. Araq mu jamaq be pengirep maneh. Kemelet tu. Engkah bae melet tambah, oh, kemelet, aku engkah bae, kemelet, aku jari tuan guru, engkah melet lah. Dan pelungguh, sandem kawak bebak. Pelungguh, kadi tuan guru jari semangka. Bare tebilin, ye sing camuk, bare mau. Jamaq-jamaq wah silaq. Nggih. Niki jamaah suami ya Allah, kan. Niki tiang matur pelungguh niki tiang, insyaallah, garis pendat yang niki, tutuq cerite saq baruq niki tiang. Ndeq mah, bakal baru mukadimah, ni baru alhamdulillah bersyukur doang, ndeq mah, dah macam laguq peketuanan pelungguh sebenar sin belo, dah. Sementara lamun dengan saq ndeqn pacu niki tiang, amal ibadah niki tiang, saq ndeqn pacu, wah antih kena tu kubur. Kan, ngonek maling ketawa, muk saudara, angkat ndeqn pacu. Ye mumparan amal-amal niki ndeq naraq bae pengaruh, kan. Mumparan manusie, nenten berpengaruh leq dunie sampai akhirat. Badan pelungguh niki tiang, saq girang telabot ndeq taat niki tiang, berpengaruh. Be nambah pengaruh niki tiang, ye mun teparan aran azab dunya qablal azabul akhirah. Araq dengan-dengan saq mauq azab dunie, saq ndeqman mauq azab akhirat. Ini kata, mun te bahas no belo bae. Araq manusie niki tiang, ndeqman mauq azab akhirat doang, wantah mauq azab dunie. Hah? Mbe ye dengan saq mauq azab dunie niki tiang, saq ndeqman mauq azab akhirat? Awak niki, jiwe rage niki tiang, tande dengan saq mauq azab dunie, saq ndeqman mauq azab akhirat. Dengan niki bedoe awak, jiwe rage niki tiang, sekarang tetenaq mele ibadah maraq saq baruq, tetenaq lalo ngaji buang elang. Niki azab dunie. Kembe maraq niki kena ndeq biase awak jiwe rage niki untuk taat, sehingge berat. Asarul ma'asi, bahasa ulama dalam kitab, penyebab dose bande niki tiang, badan niki, jiwe rage niki sulit mele tetenaq taat. Niki tiang. Julun balen doang to anu tiang, ke masjid silaq. Sampai empetok wat belong merebot ngebak. Ndeq mele taek-taek. Araq maraq niki. Loh! Silaq, julun masjid tebalik. Ini saq ngelemo. Akan jadi ini kamar, taran kesemua kentor. Iye gati. No. Bare demen ngebang batuk baru zuhur, ngebang asar. lemaq kake naq am siliq dengan ngebah. Araq manusie model maraq deriki. Araq. Sang side endah. Niki jamaah, dang. Bahaye mun maraq niki, dang. Lamun niki sifat manusie, aruan tan bekerise, aruan. Engkah bae kebiasaan tiang niki tiang, sehingga engkah mele badan niki tenatan, bahaye. Kembe, tanteh siq awal kebaikan tiang pelungguh, menuju amal kejelekan tiang pelungguh, tanteh. Ah, sengaje tepeliwatan punti adeq melet, ceket tutuq ceramah. Tenang, hari tua. Ngerti ya? Oh. Masih lueq Tuan Guru saq lain. Insyaallah. Mudah-mudahan. Lamun araq sempat, ya. Ya, insyaallah. Sentutuq cerite saq baruq niki, jamaah. Demen dateng niki tiang. Koloq pelungguh leq kubur niki tiang, mun pelungguh niki dengan saq kurang bagus, dateng niki tiang amal keburukan tiang pelungguh, klokes antar batur, iur batur, dalem jok masjid sandal batur elah. Pokok laguq kejelekan tiang pelungguh ngantos, cuma nani nanya kali je. Ayo, kali pada mati menolak kurang lebih. Si Ndeq mah dateng malaekat. Liwat. Barang ke, ndeq mah. Amal ibadah pelungguh niki ngantos julu niki tiang. Demen tekoloq. Gulune besalam, musim dateng menurut rase maraq tiang pelungguh niki orang belate badeq kerue niki tiang tegang balas si serem takut. Sampai ape base sai side kembe ndeq wah kenal meleto kembe. Ape nin? Naq kake, aku nih amal kejelekan selain di dunie no. Nani kari seberaq ne dateng malaekat beli belak. Masya Allah, tabarakallah, Kanjeng Nabi jamaah tang. Dinaraq satunahan pelungguh marantam satunah si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dinaraq. Dinaraq, dinaraq cerite dengan kangen Nabi, cinta Nabi, ie tame nerake. Dinaraq. Baraq tiang pelungguh. Adeq saq kangen Nabi pelungguh. Ndeq naraq cerite dengan kangen Nabi Muhammad, tame nerake. Ndeq naraq. Sai suguran riwayat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih, kono cukup wah bersyukur, berselawat, kutuan mun tiang, jaq mun isin anu belo dah. Kembe utang niki tiang, Rasul berjanji maraq niki Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki tiang. Araq cerite sahabat Nabi tiang. Baitan cerite langsung. Karena biar sahih kan. Araq cerite nine sahabat Nabi maraq niki, wah, genem tunah kangen gati cok Nabi. Genem gati hadir pengajian Rasulullah. Kangen cok Nabi. Ha, tunah cok Rasulullah. Rajin cok Rasulullah ngaji. Ya. Hingga laguq becadar kebetulan. Tao dalam becadar ina-ina. Ya, betul terus. Ndeq peketuan ilmu hukum jari belo dah. Side saq menekan pakaian masih bagus, bagus solah. Cuma kah ndeq bejilbab doang. Sekeq doang, sehelai. Sekeq doang rambut senggitan, inaq. Sekeq doang rambut senggitan, sebiji doang. Ni ndeq selapuq. Sebiji doang. Kesenggitan, bulun, pelungguh, kan? Sekeq doang. Oh, dateng dalam tukang gurun. Gopoh apa nih? Sekeq doang. Sugul bulun pelungguh niki tiang. Dia tahu dia gopoh batur lain. Tutuq niki dah, insya Allah niki. Sekeq doang kan. Sugul bulun pelungguh niki tiang. Cukup jari modal, bahasa kasar. Antu empat keluarga tame nerake. Sekeq doang. Senggitan bulun siq dengan saq bukan muhrim. Cukup jari modal antu empat keluarga semame tame nerake. Sai semame. Lamun side jaq senine. Aurat nine. Senine aurat. Ine anak senine, sekeq doang kesenggitan. Laguq inaq-inaq mum sugul ndeq bejilbab, wah, tesiliq siq semame. Gamaq inaq. Dakaq letuq kendeng sim sujud. Siliq kaku separo jaq. Niki. Sai besuruh segah semame dengan. Timuq ngaji baruq ternyate te ton kedepuk. Mumpara gamaq bapaq. Side bonding, side bonding eno. Silaq. Dakaq, silaq matur mangkin niki. Pelungguh niki tiang syarat dan mate doang silaq. Saq watak bilina dan watak mate pelungguh jamaq-jamaq bian. Laguq laeq semase besenine semame. Senine niki ndeq mah suruq bejilbab. Adeqan kedua ambil jarain bilin toko ndeq mah ketuan. Inaq-inaq lamun sugul tokol-tokol lah tetuan siq semame mbe om laeq. Nani menyeng. Nani ke om. Angkaq makin dengah dulu. Melintong meh bapak-bapak ni doang itu aja. Silaq. Silaq. Set manusia baru ni kita. Berumah besenine semame memadean senine sugul doa dae. Terus apalagi kesenggitan aurat maraq baruq ndeq buru lantong belung kesenggitan. Anjing ndeq bekerudung. Ndeq muah balaq ite yang pelungguh, pelungguh bebilinan wah selesai niki di dalam kubur tao. Gare-gare senine ndeq baju jilbab sugul ite tegetek moto. Masya Allah, ni. Oh, luwih wah jilbab nane jaq inaq-inaq ne. Mumparan ke ndeq tanggung jawab, keparan ke jari oyek-oyek kendoang batur. Masih tanggung jawab mati. Masih lah. Kembeq tanggung jawab dah kasabina. Karena laeq leq dunie, ndeq muah suruq. Ndeq muah siliq. Ariq bejilbab, ndeq muah kene-kene, sehingga tanggung jawab sampai mate pelungguh basih, kecuali senine merariq kance dengan lain, malik baru tanggung jawab dengan lain. Saya gemes nyemono senine. Wah, tape mau tumpah. Penyae, papa sama, ndeq derang kadu penyae. Sayang, muni mah. Laguq sendeq nabi kena sayang. Sayang, base. Niki jilbab. Wah, kena meno. Cik, sayang, niki. Wah, kena meno, inaq-inaq. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ah? Iya. Mun betelah uni semame sama suruq uni kan. Mbe ndeq jujur ne, senine sama semame. Wah, suruq bejilbab. No. Aneh. Kelebihan. Makin dia. Ndeq kanggo serbe batur. Perhatikan, Bapak, kelebihan. Niki kelebihan. Niki kelebihan pelungguh. Kelebihan saq ngaji, jamaah. Kelebihan saq ngaji. Kelebihan saq ngaji pelungguh. Gare-gare merajin ngaji maraq niki, kan baruq ndeq wikan bapak ndeh. Ndeq ketaoq nggih. Gare-gare saq ndeq ketaoq, laguq rajin melitu ngaji maraq niki, ndeqman sampai tu pembahasan, araq entam salaq maraq baruq niki tiang, tampunan dose kesalahan saq baruq niki, gare-gare rajin litu ngaji, laguq ndeqman tebahasan. Oh. Laguq nane wah taq sampean. Nyesel sudah sampean. Ndah. Nane wah taq sampean niki, muka ente apa? Mun ndeq suruq senine ndeq bejilbab sugul atau bilang buk atau penyusu anak, kena tu ndeq tegur, bedose. Nah. Nah, ingat tu no. Udah masuk bayi balon no kembean. Ah, lamun wah suruq, inaq. Mun ndeq mele, ndeq bedose, pelungguh. Lepas tanggung jawab. Laguq lamun bije jari niki tiang, kanggo tempuk padak ke. Ah, niki tiang kanggo wayen, kanggo ndeq beng benasi, lamun ndeq mele taat perintah Allah. Kanggo. Sapa? Lamun ndeq mele tajah, maq, ndeq tape nganjuran salah. Proleq. Kembeq? Dose doang ndeq perasaq, malik ndeq tanggungan dose nie. Gerah kete naq taat den mele, den cocok jari perinaq jamaq-jamaq. Lagu atau ada. Meno juaq semame meno lamun niki tang. Buruk. Kembe semame. Lamun ndeq mele tenaq taat semame meno, adengan tam dengan nyampah. No, tenaq semame adeng ketawa no. Alhamdulillah. Itulah cerita Nabi Muhammad ni. Jangan kah kebelok-belok eh. No, wah, karing semenit. No, karing semenit. Bau ne tutuq cerite, kene. Khusus cerite mane, khusus cerite nengkah. Kah mele malik beketuan. Laguq soq penting baruq niki tiang sampean kabae, ndeq. Karena la yadkhulul jannah au rihul jannah ad-dayyus. Melet nengat. Becadar kan, berembe jaq ruen saq nine becadar rajin lalo ngaji tiu ni. Biase becadar dateng sebit-sebit, ngas badeq gini kan. Penasaran. Akhirne ape ni, demen liwat, munada ni. Zaman sahabat. Inaq kake doang naik. Wah, lalo ngaji, cuk Rasulullah basen. Tolok nyerero aku gitaq tuan guru ni. Wah, ngaji basen. Terus, siq tunah jaq Nabi, tetu kangen Nabi, tetu tunah Nabi Muhammad, kangen Nabi, tetu. Lamun tetu tunah Nabi, nah. Tu ceket dengan niki. Mun tetu tunah Nabi, ane buka jilbab, ane buka cadar. Pase. Mu spontan nang kaya. Tetu tunah Rasulullah mu bontal buka cadar. No mauq nengat, nu enges sarah. Nangis bae, kaya sanine niki gara-gara tegitaq muan sinde nie semame. Mun kan kebalik, weh digawaina potong senine mut pamer-pamera. Sila. Gangge dah. La ilaha illallah dah. Akhir demen engat senine nangis tiang. Si semaq mung ketuan, kembeq jari sedih lalo. Uni. Niki senine dengan solehah. Mun sine tiang pelungguh kembeq mun nangis, mun kurang isin pawon. Niki jaq lain siq nangis. Kurang kepeng, nangis pacuq. Niki gara-gara mauq tengat muan siq dengan doang, nangis. Oh. Kembeq jari niki tiang, niki tiang masih niki tiang. Lueq mang cerite keutamaan Nabi Muhammad niki tiang. Aku sedikit demi sedikit, kan. Ye basen, gara-gara kunin, gara-gara mauq tegitaq mue kisi dengan. Kembeq mu mauq tegitaq mue mari, basen. Mun cerite kejadian saq baruq. Cerite angke. Langsung pelai cuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Khawatir baringkan saq salaq-salaq entah senine gara-gara cinta cuk Nabi. Ape maksudne Rasulullah tunas, basen? Khawatir kecinten senine cuk pelungguh no salaq jarin. Ceritaq kemai ape cerite? Mun teceritaq baruq niki, gara-gara cinten cuk pelungguh senine kaum buka cadar demi naraq dengan ketuan bukti cinten cuk pelungguh. Niki. Ape base Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Lamun tetu senine meno cinta cuk aku, ndeqne celake dunie akhirat, base. Ye base Nabi, ndeqne celake. Buktiane mangkin tetu ndeq cinta niki. Berembe take buktian Rasulullah? Nane lalo ke uleq mukelaqane aiq. Nyaq, munaq wacaq bangkal aiq niki, musuh nyemprong moto. Simparane pinaq kudu. Silaq pelungguh. Kawe mendeq, iye mentang buktian kesetiaan senine. Ibu-ibu, kawe mendeq cinta Nabi, cinta, ane terjun ke aiq panas, kawe. Dia betul. Ai, karena percaya sama Nabi Muhammad, dah. Buktian senine tetu ndeq cinta cuk Nabi Muhammad. Lalo mame niki tiang mulai kumpulan kayu meriah, kelaq aiq. Baru mulai doang kelaq aiq. Dengah unin semame, saq mulai anu kayu, sugul wanita solehah. Oh. Ape side jaq cemoh meno? Alhamdulillah, tao maraq tadaq ada ribu ni. Agak jauh tiang pelungguh. Bulan jauh sana. Dia dengah langsung melingkar. Ape manuk kakak akan dia suruq? Dengan nine ente suruq doang ngomehan nie. Akan dia suruq kunin. Anu ariq basen. Tesuruq siq Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lamun tetu cinta pelungguh cuk Nabi, Suruq kelaq aiq muye toke kelaq. Aneh, aneh. Aneh itu. Ah, kawin side-side keraq senine. No, tego begabak si mentoan. Susah endah, darah si merariq malik. Wah, dia mau bangket, nah kan? Niki dah. Niki ni kena. Akhir kelaq aiq menyangkut kelecek aiq niki aneh. Tetu ariq lamun tetu cinta tok Nabi bahasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yakin ke aku lagu setelah ni. Engkah ke suruh ngaji setelah Rasul jadi ke Belua, Madia, kedua. Pertama dan terakhir hari Tuhan. Kebetulan itu satu rahmi tu. Ya bahasa niki tiang, tutup cerita nggak bisa lengkap selawat baru niki tiang. Ada wikan tentang Nabi Muhammad. Akhir Nabi bahasa niki tiang, apa ni senina niki demeng kelaq aiq niki aneh ariq ye unin Nabi mun tetu cinta cok Nabi tesuruh nyemplung. Apa ni saya cinta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Suruh berselawat nyemplung cok aiq niki. Dong pucet semama. Pucet kan? Langsung pelai cok Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Benggoh-benggoh dateng Nabi, julun Nabi. Kembe makake bahasa ya Rasulullah, mate. Noh senine kenal ini. Ape guni tekene si mentoaq ke? Kembe ya Rasulullah, maraq pengandikan pelungguh, maraq unin pelungguh ya Rasul. Suruq buktiang, mu tetu loncat senine. Apa bahasa Rasulullah? Isma' bahasa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dengarkan bahasanya Nabi niki dah. Jangankan api dunia, niki bahasa Nabi. Jangankan api dunia, api akhirat pun, neraka pun ndak akan mampu membakar orang yang ada cintanya padaku. Mun araq dengan cinta cok aku bahasa Nabi, lamun nie tame neraka, api neraka padam karena cahaya cintanya kepadamu. Niki bahasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mun tetu senine niki ndeq mampu terbakar. Silaq cek. Leger sejalan-jalan. Rembe tadah tenenane ni. Adi ngentan buka lawang. Kita engkai ngebangkah. Daraq ruen ngompal senine. Assalamualaikum. Sepi. Assalamualaikum. Sepi. Mate, wah senine kena nine unin. Assalamualaikum. Sepi. Wah, daraq tadah tuan unin. Ada. Di mene julun anu langsung. Waalaikumsalam. Kemelah. Tepeng si senine tinju. Nah, agak apa? Hingga benar sadaqta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bahasa tetun, bahasa Nabi, dengan saq cinta dengan Nabi tidak akan pernah disentuh jasadnya oleh api, jangankan api dunia, api akhirat saja tidak mampu. Maka bersyukur tiang pelungguh niki tiang mangkin niki menghidupkan sunnah Nabi, yaitu tiang pelungguh niki tiang cinta cok Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi, bahasa Nabi, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berbahasa niki tiang, "Man ahya sunnati faqad ahabbani, wa man ahabbani kana ma'i fil jannah." Sai-sai saq cinta, sai-sai saq hirupkan sunnah, minta setahajah maraq niki, niki wah dengan saq cinta cok aku. Kance sai-sai saq cinta cok aku, ie kance aku lemaq di surga, bahasa Nabi sallallahu alaihi wasallam. "Man ahya sunnati faqad ahabbani, wa man ahabbani kana ma'i fil jannah." Niki atur tiang jamaah, jauh.